Murago. Hello, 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 hello. This is Maasai Nation. Yes, welcome to Maasai Nation. Nime welcome to Maasai Nation. Yeah. Karibu ta, karibu ta naleng. Maasai Nation. Nime nene. Karibu, karibu Loip. Oloip. Karibu Osim. Osim. Lormaasai. Lormaasai. Nime nene. Kimasai ta Kake naleng. enkiguena dasa. Enki. Oh, salamu. Oloip ta kesinye ta. Entoki Emorro- naijo nabo. emorro nikijo. Enkiguena, Enkiguena. Oloip, Osim. Ami le nkiguena, nare le nkiguena pinchire iltung'anak kumok. Kake yiolo amu eloito taata te dunia haraka haraka naleng. Kwa hiyo kiata irmaasai ing'urarita. Eme nejia? Kwa hiyo ilo rorei lijo ilo likijoito. Kwa hiyo Kimasai taata kirorita. eh, Aijadili imbaa naihusu tormaasai. naihusu tormaasai lang. Eme nejia? Emurro naduo naleng. Kwa hiyo karibu taata enkop ning'ua. Ore taata entoki nikirorita nikirorita kuhusu eshule. Umuhimu eshule. Enkisoma. Enkisoma. Eme nejia? Eskuli. Iltung'anak lang le skuli. Umuhimu enkisoma tiatua irmaasai lang. Nejia taa. Kwa hiyo kirora taata kuhusu eshule. Kwanza Neyiolo duo amu kiyiolo naleng mambo na eshule, nikiyiolo pookin umuhimu eshule, oduo lelo leme lewana itu ebarakatu ake naai ajo umuhimu eshule naleng, nenare ake nai pikintadamuno. Epae? Nikira taduo yiok nai, matejo nai yiok kira nai Enkitanyanyukioto sidai kwamba eshule. eshule Kiomita yiok shule, niking'ua familiani ekawaida tekulo maasai. naaji enoshi naaji oi iyieta ake duo entito openy naom eshule. Eme nejia? Niking'ua familiani kiata lelo oomita shule ing'ua familia naji homehomita pookin eshule. Netii lelo oomita shule naalakua. Homo oltung'ani eshule miata namuka, homo oltung'ani eshule nemera irmalimuni pookin, laiteng'enak taduo likinteng'enita te shule ijo irmalimuni okuni waare ake iyatata omanarita te shule pookin. Eme nejia taa? Nemara miata Nihomita san, kalamu. karibia san, sana, sana. Saa nalulung'a, Sana saa nalulung'a, nusu, saa nare, iloito ake saa toonkejek. Nejia taa. Mara taata neji woi, metii taata olchekut oloito hoo kwa hiyo Miloito eshule. miloito eshule noho. Totona piilo Nejia pala, taa, mitakumbuka nalo maanake ni unajua muhimu enkiteng kuliko ina shule ino. Kwa hiyo totona teshule ino. Nejia taa. Kwa hiyo king'ua kira yiok ina mfano nikidimu atejo kwamba kidimu atolimu kuhusu eshule. Niyiolo taata pikijo kirorita ajo eshule, iyieu nikintadamuno aitadamu lelo tung'anak pookin. Maitadamu toontokitin Yiolo nai pikitii naihusiana. ewueji nikitabautua yiok niro wazazi lang otishilutua ajo inoyie eshule. Nonda nitonyua. Netii iltung'anak- Nikifuatilia. Yes, netii iltung'anak otii lepolos tinewueji lalahera nyoo niki nenare alo pikijo pikijo kaashe lelo tung'anak pookin. Eme nejia taa? Oh yeah. Nenare pikimpongeza lelo ake sinche oopikita inkera enche shule. Hongera. Lelo oonyokita ake aapik inkera enche shule aajo kerai ai ninye taadake taata entoki natii. Ninye taata te dunia nikitii ene shule. Kwa hiyo elo lelo oasita nena na nena baa ake aapik inkera enche Nche shule. emayiana Enkai. Elaa nche eponiki Enkai ajo entonyok inewueji amu entoki sidai naleng. Entoki naata tipat Nejia naleng. taa, nejia taa. Ore ake sii enkae toki kwamba nikiyieuta nikiro, nikiyieuta nikintadamu intoiwuo, lelo tung'anak oreita inkera taata natii shulei, ne niking'uraa taata enemtiki wuejitin pookin natii naata enera. Eme nejia? Kwa hiyo enare akeyie pikintadamu ajo emurro irwazazi piihakikisha ajo eyaita inkera pookin shule. Epae tukul. Eme nejia taa? Megel inkera Megel ajo inkera. layioni ele, entito ena, kepik inkera pookin eshule. Yawa, teniriamu ajo oltung'ani Amu- apikita pookin shulei, Epae tipika amu mintoki dii adamu ele rorei lijo oltung'ani well aidise anyoo alotu ayena. Mintoki dii apik eshule ijoito paalotu aitagol. Teneewuo dii duo apuku ilo ng'ano Kancho meeku namba moja, sababu namba moja pipikita eshule pikilotu akordo. Meeku ninye Keponu sababu. apuku nena baa Nejia baadaye. taa. Tayiolo iltung'anak ajo ore peeta enkerai ino eshule peelotu akordo keon ninye. Nejia taa. Peretoki ina kerai enye ormaisha lenye. Pemelotu ina kerai aimie mazingira nagol baadaye. Nejia taa. Kwa hiyo iyaita eshule peyie peelotu taisere ena kerai ino alotu aikaja. Aaku oltung'ani kitok. Nejia taa. Alotu aaku oltung'ani otaa Otii tentoki netii. naisome. Nenare ake peyie teneidip amu yiolo taata nikidolta sii naleng tiatua duo irmaasai lang, eidip inkera aidip la saba. Mimi kutoka atiati Sorry. aitokati kwamba itu toka aendelea ena kerai ashu elo ayieu nteme eidipa oltung'ani form 4 itu toka aendelea oltung'ani tene. Enare ake pikintadamu ajo matetem daake. Matejo etupukuo sababu natupukuo ena kerai taata piitu toka aendelea aaku inyaaka adumunye alo shule. Etii sababuni kumok. Etii taadii. Nenchere ajo etii sababuni ajo Engolon eshule openy. ata nikirikino yiok irwazazi ajo "Wo, ena kerai nemetoki Mokure ninye ele aitoki kerai ajo kulie kera nemeeta eshule. nemeeta ata Emidol oltung'ani naje itu ees esidai eeta mazingira nagol eshule naleng. Nemeneyia taa. Lakini woi elaa metii ena kerai neme ena kerai ai nemeni ele ayioni lai nemeni Meng'en. nemeeta taa Medup enkisuma. nejia taa. Ah, iltu alaki duo ele alo Kumbe etii ntokitin kumok etii sababu naisababishita. kumok naichangiita. Yiolo taa nji naa ninye inepu elo oltung'ani shule naa irmalimuni ong'uan otii eshule, irmalimuni sita. Ajo naa ibadilike taa nji kidogo enafasi. Yiolo ening'uraa enkipindi ang' apa yiok nikibaya oltung'ani saa nne, saa nne taduo nchere yani jakitum mradi late eshule. Unajua eh? Kake yeah, me itu eeku sababu kwamba kai taata kitii kitonyua ake anyok ina shule. Imenejia? Amu kiomita shule mikiata namuka, mikipuo shule mikiata itu kinya toki. Ildakitarini tenkasa, nikinting'oki orpenseli, Nikinting'oki shule irpeni. msingi. Nejia taa. Kwa hiyo yani nje nilo pirinye neji kindurra taisere aidurra enkae wueji. Kwa hiyo tenitorikino ildaftari neji woi nje etii amu mira ng'en. Niyieu taa kake ina shule. Kwa hiyo Kwa kidurra. hiyo kihomoita yiok eshule Jata. Jata. Me muhimu shule kuliko enkae asi pookin natii ang'. Kwa kiimok enkasi ang' Jata. nimilo eshule. Yani jaku kitegelutua yino kake teneji kosekana oltung'ani lemetii Lazima piiton lazima tele shule. piton itu ilo. Kwa hiyo enare ake peyie pikihakikisha kwamba yiolo yiolo wazazi teniata enkerai ino naiting'oko taata la saba niyiolo ena kerai ino ajo enyokita naleng' eshule nenare pifuatilia baraki amu ina tadii sii enkae toki amu keeta taata wazazi oopikita nkera enche shulei nemeyiolo ninche enkisuma kake kaidi inko piiyiolou oltung'ani nai ifanyita ena kerai ino bidii. Lazima pifuatilia impata oltung'ani enkerai ino ajoki oldarasa lingapi itii Nejia taa. nifuatilia ayiolou Ilo ajo ake sinye kakwa shule tenitum dii aing'oru wiki obo nkolong'i nafasini Yiolo sii nkolong'i Kiswahili ime shule tinewueji. ilo airorie Ilo aipar irmalimuni. ormalimui amaa taata ena kerai ai ijio maendeleo kilikini kiliki irmalimuni ajo ah ele taduo ele elaa enyokita tadii naleng. Nesidai ina toki naleng' Esidai amu ina toki. epik enkerai moyo ajo aifuatilia pae kwa hiyo lazima paas ena Amu ina toki naas. Anjo ake duo penchi nirrumoki indipa ning'ua egol pale egol pale inkera peyie tenemidimu aifocus tete shule tukul. Nejia taa. Kwa hiyo emurua ake ina peyie pikifuatilia na nikiyiolou ake sii ajo ejiaa maendeleo lena kerai nikipikita shule. Amu teneyau ninye tenikintumakaki enkardasi nikintumakaki mpoto nkera inonok. Soma ena kitabu, soma enewueji. Kanyoo pemiyiolo? Amu yiolo natii iyiok ing'uraki wazazi lang neji woi yiolo ena netiki wena ne kosa. Kanyoo kumbe kumok nkosai? Meeta ajo kelo oltung'ani shule. Amaa tenikuni inji? Morkosai. Orkosa pikuni inji? Kanyoo pee kumok iyie nkosai? Wazazi wetu bwana wamejitahidi sana. Jitahidi sana. Murra tukul kwa hiyo enare ake ina toki pii endelea. Aipasa duo kunda wazazi lina kata apa ntokitin nijo nena ewuo ninye Itu. itu eeku mwamuko le shule sapuk tiatua irmaasai okulo le taata nche odolta Otii apa wasomi smartphone. kumok Yeah. wasomi kumok oisumate kwa hiyo etedonta tipat eshule ajo aha entoki sidai paede shule Nejia taa. eteetae mfanoni ornkera lormaasai oisumate oota nafasini labda te serkali ashu toonkampunini binafsi neesita ntokitin sidan Enye taa ina naa toonkang'itie muhimu eshule. irmalimuni lormaasai Nejia taa. ntokitin nijo nena kwa hiyo etidolta oltung'ani mfano kwamba Etii. aha ormaasani ele naa ormalimui le sekondari Ormalimui Kati lenchuo, ormalimui wasiote nchuo. Nimeneja? Shout out to you all. Kabisa. Kwa hiyo kwa hiyo kuna haja penye pichangamkia wazazi naleng' aifuatilia nkera toshule. Ajo ejia maendeleo lenche. Nimeneja taa? Aya, manyakita ake sinye aitoki aitadamuno tenkalo yiok ohomoita shule. Amu murutaki ake sinye inewueji payie pikidol ajo yiolo tadii kulo duo oji kitejoki taata yie woi etaa duo iyie ino oshi iyie shule. Nemenejia taa? Itung'uruo doi Etaa duo ena iyie ino. utupukuo. Matadua itii iyie ino. Yiolo ake tinilo enare ake oltung'ani ore piinyok, enare ake oltung'ani ore piidamu ajo yiolo ade ena toki nayewuo aas tele sero latii entoki naata tipat, entoki naata. Nidamu doi ajo keng'ae itung'uayie tiang', Ime nejia? Amini ake ajo ntae pepikita irmaasai inkera pookin eshule, iteleleko ni sita sita, kwa hiyo Ota ina wakati ina toki ajo nji epuo nji epuo tenelo kulo ake kulo nilo kulo. aiguran, tenelo ake shule Ehe, sasa tadamu lelo ling'uarra nemtumelie enkang inyi oliaulo inyi ajo litu epuo shule kumok. Kwa hiyo kincho ina toki moyo ajo tayiolo ajo kanyio pitii eshule Ejata. nisoma pijuhudi nayo. Kwa hiyo enare ake wazazi peyie piendeleza apik ina toki. Wanafunzi venye before sinche inatoki ajo kanyio paewuo shule, lazima peeta malengo. Ejata. Metaa lazima peeta enkerai malengo naajo nji aisomita paantu atum enkasi paantu aikaja naas ena wena wena. Kwa hiyo teniata malengo nemeraisi peyie pipuku tiatua lelo malengo linono ninter aiguranie shule misoma tengufu, mintilia maanani ina toki nikifundishitai teneeku miata malengo. Kake teniata malengo Murru naleng, yiolo ake Kisaidia taata naleng. toonkera ormaasai metii ile maisha ning'ua ne maisha niyiolo ajo egol. Ore piitum enafasi nilo taata ala ala nimintoki aisoma. aiguranie. Nimintoki duo oltung'ani aiguran amu isomiho metaa ijo ela enkijiji taatoi nairriu ele payian, enkijiji nairriu ena mepuo enewueji. Kwa hiyo tenidamu ake oltung'ani ajo ejaa enkaji enkaji inyi ning'ua Iyiolo ening'ua. Right, iyiolo ening'ua alafu nejia irmazingira linaalo kincho engufu. Tenidamu embata enkiteng ng'utunyi lazima piiton ajo Ore ilo rorei tinewueji. Kwa hiyo emurua ake peyie pipik oltung'ani bidii Netukul. ne piata irmalengo naajo kanyio patii atii ena tim natii ime nejia? Nemiruhusu Miruhusu intokitin kirikino ninepu kintayu ate tiatua shule lengo lino. mikintau tiatua lengo lino. Ejata. Labda eneeku enkera orkarsisi natii ina shule naata kila kitu nimincho eeku entoki nikilejilej siyie ometaa Kirikino kirikino oltung'ani. ajo ira dii duo iyie ng'ae kamaa. Ejata. Ejata. Kwa Kwa hiyo hiyo murua ake nejia. mijing'u ushawishi. Nejata. Nemenare paa kintoki ake sii aitukuj ina murano ashu Wenkisuma. aitukuj ntokitin nitumore tenkoitoi ashu intuhul akeninye duo entoki nitadua tinaalo. Tenaa itejo ninye murano naa nche empointi taa ina sapuk naleng. Etii inkera nenebaya sekondari etii duo enkiti umuri naiterra adol oltung'ani kewon ajo etubulua ataasa naidimu ataasa ena wena. Sawa idimu ataasa nena tokitin kake emuda sahihi ina nitii ewuo nitii eshule, amaa enitii eshule kai inko pias intokitin haraka, tejo kapa mee isai are. Nejata. Kwa hiyo teninter aapare imbaa emurano ashu iniatua eshule nitii eshule tinaalo lazima ipik inoto eshule. Lazima. Amu eyieu ninye eshule ninche incho muda ino pookin. Kweli. Yaani inche eyieu nincho muda ino pookin, incho peeku kila weekend isika teshule nirrinye kenya Jumatatu. Neeku lazima piilo nyuma toontokitin. Egol ilo rorei. Mias intokitin nijo nena. Tonyua ting'iria eshule opiindip eshule nikintoki ake ainepu intokitin pookin ikwetiki taata nji kirrimutaka oltung'ani. Kwa hiyo enare ake peyie pikishirikisha ake sinche kulo tung'anak otipika yiok shule. Enare pikintadamu ajo kanyio taata natii, kanyio kiasita, kanyio nasujita, kanyio ayieu naaji tenarrinyi aing'ua shule. Kake yiolo akeyie tine ntadamu wazazi hasa iltung'anak oota irmarengo sidan ooyie elaa me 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 majo ebaya ewueji najo aa mayieu tenkerai ake edoli amu yiolo oshi ina nihakikisha ajo intadamu intoiwuo inonok walezi linonok likireita edol ajo bidii iyata oltung'ani. Etuku. Menye taa ina amu tadua eramatare inatoki ake sinye ina natii. Elotu oltung'ani ning'uraa nkishu inonok ilo errita nindurrie nilo aing'uraki enkare nilo aing'uraki nyoo Netaa sii ina ina shule. ramatata dii duo Ina ina shule shule sii itii itegelua. ejata Tadua ore ina itegelu ina itegelua shule nintisinya duo Ejata. netupuku ina toki niasita. Ejata. Mintoki ang'ashing'ash. Ejata. Kwa hiyo enare ake peyie pihakikisha ajo iyasita ntokitin sidan nee pihakikisha ajo ishirikishita nyoo Wazazi linono. wazazi linono jamii ino. Milo miloku kuti kuaki loseroko mikintautu tiatua utaratibu ino ontoiwuo inonok. Ejata. Kwa hiyo emurua ake ina peyie pee nejia etiu. Nemenare ake sii pikirikino enikiing'ua. Ime nejia taa. Tadamu oltung'ani ning'ua. Isoma taata oltung'ani form five ndo piindip basi Nchanganyikiwa. torikine ng'o niyieu ninchop nakana. irmaasai, mekure iyieu niroroki irmaasai, mekure iyieu nidol Mekure iyieu niro mekure kimasai. iyieu niro kimaasai. Hey. Iyau mpaka ilugai kulie atua kacha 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 Ijata. penye peyiolouni siyie ajo iyatata iyiolo toki neme kimasai. Yes. Neme yiolo taata enewueji nikirorita ajo menare pii kirikino ening'ua mee toolelo ohomoita shule ake Mpaka lelo mpaka lelo shule. ohomoita taata apuo aing'oru inkasin. Tenishomo taata oltung'ani laas ohomo enkop nihomo nilo aas tinaalo inkasin niasita sawa kake enare ake payie peeyiolo intokitin ninotore yiolo enaata faida tenkasi ino taasa kake yiolo eniyiolo ajo meesidai ena tiatua irmaasai Tapahare. achanare Tapala, tapala achanare, tukula achanare. mikintabaya Meeta wueji. ewueji nikintabaya alafu murru ake oltung'ani peyie pidamu ilorenko lino amu yiolo taa entoki nikirorita tenewueji tiniyiolo oltung'ani ening'ua tiniyiolo oltung'ani enira naarri ilarin okuni oipang'a ng'ole ino naipang'a kintadamu naa ajo kamataa ng'ole ai naipang'a olarin Otaata. waare okuni otaata ino tena kinyi ina maana naitoka kaendelea aihonyo Nitum entoki sapuk Yes. zaidi. yani kintadamu naa ajo Nikipa sidai entoki tamaa, naasita. nipa tamaa oltung'ani ayieu entoki e haraka Ijata. nikindim atipika enkasara baadaye. Tetema ima enkoitoi e halali tentoki ning'oruta amu naa kinyi dii kimayianaki Enkai. Ina nikinyi Ina kinyi e halali kimayianaki Enkai kuliko likisaidia tapa alafu likitudumutua kuliko ening'oru esapuk. tining'oru ake duo aing'oru te haraka haraka nemeeta ake ewueji sapuk nikintabaya. Ya amu kiindim aterreka hasa eniim enkoitoi neme ina. Kwa hiyo teninjiri Matadamu homo eniking'ua opirinye menare payie injo aaku duo kingeresa irorita mekure iyieu ninchop kimasai eme nejia taa taake kiitaliano irorita. Au Kiingereza au Kiswahili tiang' tiatua irmaasai. Kwa hiyo Mee ntokitin naata tipat nena. me isome dii duo iyie kiyiolo dii duo iyie mikiyiolo dii duo iyie akisome Mee kake lazima ore peasi. teniro kimasai ake duo lelo lai litusoma na ukaona tu kawaida ke kenyo kintong'ori Metii. metii. Metii Eme nejia? taata. Kwa hiyo matapal nena tokitin. Ntokitin nemeeta tipat. Yes, mintoki- Mautu Yeah, masaini ntokitin sidan. nejia taa. Idol oltung'ani enkaji sidai nitu ashetu tiang' meeta enkasara ina. Meeta Entoki ng'ejuk te Maasai Enkaji meeta sidai. nkajijik Kanyoo sidan. natuswa tenkaji? Meeta irghorofani te Maasai. Metii teneeku aun engorofa tiang' kanyoo nayieu? Ile sapuk naleng. Metii Kwa hiyo ama neeku aun. ore ntokitin Yeah. nikirorita ntokitin torrok nikiyiolo ajo menare ninye atua irmaasai lang. Nejia taa. Ore te Maasai nitubulu nibaa ana enkerai niyiolo ajo olayioni ele entito ena. Sasa eninter iyie alo ariuriwoyu tidie niaku olikae tung'ani tofauti. Ariuriwoyu. Mekielewa irmaasai Nena tine. chenkai. Metii oltung'ani oirita Mekielewa iyie. irmaasai tine Kwa kwa hiyo, hiyo yeah, yeah. mekilok irkuak Mikintoki alok. Nejia taa. Kwa hiyo emurua ake oltung'ani payie piyakikisha ajo eeta misarau irwazazi lenyenak misarau Memenu. irmaasai memenu Mimenu. memenu amenu irmaasai Mimenu masaa amu ishopito nangan ormaasai. Mee entoki torrono kimaasai tenishopo. tumo oltung'ani taa yiolo oltung'ani otii shule tenedol taata aitembelea wazazi lenye naa lalahera nyoo tenishopito kimasai oh kintaamita ore Kintaamita toorore. Kanyoo dii pitu inchopito nkasun? aishop kanyoo nkasun Neya Shati. oltung'ani midol ake Sasa ajo heri nunu shati. intae ake openy oota kimaasai mpaka nye oltung'ani ene ninche openy oota ayo kimaasai. meeta yiolo Nje yiolo orkaja lang njivunia, lormaasai kwanza ni njivunia bana. tofauti nenye dii desturi ang ormaasai Ina dii Yes, penyori nemoru. irmaasai ama irmaasai amu ibung'ita Kiata. temila kiata enche. eniking'ua Neninche ake iltung'anak lang otelekutua netanyaki dii ajo ninche iltung'anak litu erikino ening'ua. ening'ua ime nejia Kwa hiyo maichukulia kama esifa sidai kimaasai teninchopo o teniro. nejia taa Mee entoki aibu, mikintoki aitoorore orkuak lang. nejia taa kwa hiyo lasima ake peyie pemikintoki arikino arikino emila ang nemenare pikintoki aisarau mikintoki aitukulu kuna tokitin ormaasai lang ime nejia alafu eniare mikintoki sii aiko ena ugumu omaisha niking'ua maa maamita aituhul aas ashu aituhul ashu kipuo aas intokitin kulie torrok ime Nemeesa. nejia taa nena tokitin ake nai nikirorita ajo yiolo taa amu aing'ua nanu maisha nagolo natadua ena kiti toki sidai alaa neme entoki nai naa nanarikino atua irmaasai naleng tapala mincho tamaa kilo aitijing ilo aas intokitin nemeeta maana ime Kabisa. nejia Eto. kwa hiyo emurru tolayioni tentito tenyoo nira eshule nihomo mee sababu nilo abarie kwamba aitata taata taasa ena wena iyiolo ajo mee entoki Naata faida tiatua irmaasai. Emurru ake oltung'ani piata ilo rengo lino amu ilo rengo lino dii duo ninye likirikoo naa ninye likincho engufu naa ninye likintadamu ajo woi yiolo taa dii ng'ole naing'ua wenatii taata elaa etii toki enewueji. Kwa hiyo ndo maikuna aja? Ndo manyaaka anyok ake aikunaa nejia. Kwa hiyo emurru ake peyie pemitoki aitukuj oltung'ani ajo yiolo endorropo naata emaskini naata emaskini naata enkaji ang nyoo nyoo pincho mikilaijing intokitin nemeeta maana. Naa iyiolo taata enikirorita tooyiok oomita shulei, kirorita lelo otii shulei, Ihusuto iltung'anak pookin. lelo pookin Ore otii shulei. orkuak torrono lokulie tipati liyau atua masaini, nkigilakita irmaasai enkanyit sapuk naleng. Kake nohi taata. Kake nidol orkuak sidai liaulo liyieu nesuj irmaasai amu entoki sidai kama eeta nkera eshule nyoo entito tene tenees intokitin ntokitin sidan metii entoki torrono enewueji. Etii taata orkuak. Kwa hiyo emurua ake kai kuna tokitin peyie Pikilikino pikilikino pikimaaki. ashu pikintadamuno amu ninye dii entoki sidai. Ilo ayie taata yiolo yiok kiomita shulei nikintadamuno ele rorei nikilikito aliki wazazi ajo keya nkera shulei osiyie iyie homo shule tonyua duo ina shule matodol ajo eyau toki taisere neme ina ake openy yiolo ake siyie ilo homo enkasi tenaa enkasi ishomo alo aing'oru tadamu ajo yiolo entoki Itung'ayie nashomo nkera, aas itung'ayie nkishu, Ijata. itung'ayie intoiwuo inonok tiang' ijata. nilo aas ina nikiyau osero. Kwa hiyo Melo laitijing keon intokitin. nikilarikino ina toki nikitudumua tiang' nilo aloku enkae toki Yes. Kwa tofauti. hiyo alaitijing'aa aas intokitin nemeeta faida. Ninche baadaye ula nikonu aaku orore teyie o tenjamii ino. O tenjamii ormaasai amu yiolo taata Amu yiolo taata naaji duo oinining'ito oing'urarita yiok lazima piiyiolou ajo inji kirorita ilomon loltung'anak kituak mee ilomon loonkera. Kwa hiyo enirorie ajo etii intokitin etii irkuaki torrok le labda latijing'utua imasaini ashu leteesita iltung'anak lemenare ielewa oltung'ani kitok ajo kanyoo iroritae tinewueji. Jata. Kwa hiyo enare ake peyie kintadamuno kuna tokitin ajo emurru eshule neeta faida neeta faida. Ayiolo ajo etii oltung'ani ojo oi ichelewa naleng eshule. Nichelewa kweli? Imutie taa Chelewa kweli. imutie amu Kake imutie kiret. imutie Amu tenilo Ijata. indipa Imutie nikilotu kiret. aret omikitorikinoyu ninye lelo arin apa Amu naa likilotu olapa aret. kilotu atum taisere naa ino nigira alotu aas nemetii oltung'ani likioro. Melo aikata Menare ninye taisere nilo aas enkasi orkulie lelo litaasa nikinyanyasai ashu nitumore entoki ninotore basi takeyie nikiponu aoro nilo taisere ailaumu keon ajo oi alaa aibata kake ele shule ina ng'eno ino ninoto naa ninye kilotu atumie taisere enkasi neme enkiri entoki nadamu Ninye otuade mikintoki aoro. Kwa hiyo emurua ake peyie pihakikisha iltung'anak ajo epiki ina bidii tiatua mambo e shule. Kwa hiyo ena dii mee nena taata ntokitin nikiata. Yeah. Nena ja lo msisitiza ake duo kijo nena taa nikiroro je mkimakita amu kira nkera ormaasai nikiyiolo niking'ua nikidamu teniking'ua nikidolta ajo emurro entoki namurro entoki namurro Eshule. tenekintadamuno kuna tokitin kuhusu elimu kuhusu ntokitin duo sidan naanare pikisuj kama nkera ormaasai ina pikiamuita airo ntokitin nijo kuna. Aitadamuno. Aitadamu. Nejia taa. Kwa hiyo teneyieu ing'urarita teniyieu ata ata enkae mada ino niyieuta ninchangia tisiraki iyiok entoki yoyote nidolta tine kake iyie otii eshule tonyua amu eeta faida naleng taisere. Kwa hiyo fanya bidii eeta ake entoki nitum taisere. Kwa hiyo enda mikindipate taata. Kwa hiyo peace. Peace.